Hi guys, to aji bi ami ama la yate channel te video ekta kata thali bole ase. Aji to hoile alag jaga te najabo. Hoile moi laga nijor ghor te ami gahori to kina pali ase, etu olop apni khan ke bi sikai dibole mon jai ase. To etu kile sikabole mon jai ase koishe koile to, ini manu khan la gahori to ini bimar khan ahi kena muri jai hoile bi, moi la gahori moi hodai ini keep kurina pali thaki hoile bi, moi la gahori aji tak bimar para murishe koi kena ena khan nai. To moi ghor te kina pali ase, etu sob apni khan ke koi dibole mon ase. Aro ekta kotha kobole mon ja to hoile, moi gahori laga ini pali bole laga training jai kena ase, moi bhal ke sikhi kena ase, etu nohoi de. Hoile bi moi to ini ghor te ena kurile hobo, ena kurile hobo koi kena moi nijor hisab te, moi la mon te aro dimag te aha hisab te moi kina gahori ke sai aise. To ena kurile namore, aro ena kurile joldi dangor bi hoi jai. Moi etia olop piche te dikhabole ase, moi la etia gahori ase, tinta thakishe, ekta bikaishe, etia chutu ekta, dangor ekta ase. To dangor wala etu tu hoile Tai chui laga gahori ase, chutu time para hi moi na thuri nai tai ke dangor kuri dishe to. Gahori ke moikhan pali ase to ghin nokuribo lage. Ena hoile hi gahori bhal hobo. Aru etu bi bishi important ase. Moi etu para ki kuri piche te dikhai dibo, etu bi bhal ke sai lobi. To guys, etia toh gusol kuri khotom hoise. Chupchap khara kurina ase. Etu toh tai jun yate humai. Aro adha toh tokta la ase, tai jun huma la toh tokta la ase, aro etu toh hoile cement la ase. Aro ekta important kotha toh hoile, etu ghor toh hoile, cho, olop toh ena ucha banai dibo lage. Ena hoise koile, aro sunlight toh ephale para mare. Mara toh sita tai jun la huma jaga te ekdam bhal para sunlight toh ahe. Toh ena kuribo lage. Kunuba toh hoile etu gahori la ghor toh bishi eni khalta jaga te aro sun namara jaga te banai na thake. Etu khan jaga te thaka gahori toh hoile chuli hi bishi lamba lamba thakibo aro chuli dangor bi nahobo. Etu karne ghor bi enaka banai dibo lage. Olop ucha banabo lage aro tai la bisna, tai khan huma jaga te thik etu sunlight toh maribole laga location te moikhan thik etu direction banai sai kena banai dibo lage. To guys, etu kapra bia ase. Gahori la ghor te summer te, main tu summer te ase, summer te ena kurina rakhi dibo lage. Etu under te ami jui hali na ase aro bia kapra ase. To etu to cho na na. Tai la ghor te etu rakhi dibo lage. Etu ami aji nohoi de, hodai ena kuri thake. Tai la ghor under te etu ena rakhi dibo lage. Rakhi dise koile, tai para etu ganda laga scent toh eni gundaise koile toh, phat bimar nalagibo tai ke. Bimar phat nalagibo. Aro eni aman la bosti te kunuba la gahori toh ajikali murise hoile bi moi la gahori toh mura nai. To moi hodai din etu nishina kuri na rakhi de. Eni dhua eni sari de. Sari dise koile, etu khan gahori para toh hoile, etu la dhua toh, tai khan sas toh eni loi thakise koile toh, bimar toh phat nadhure. Aro mochor para kiba kibi kamuri bole thaka bi, tate para bi tai khan safe hoi. To, apni khan bi ena try kuri sabi. To, kina. To guys, gahori dana toh etu ase. Ekta baltin thik kati rakhi ase. Yate, chuna, wheat bandi.